Buenos días, mi nombre es Duván Castañeda Saavedra y aprendiz de desarrollo de productos electrónicos en el SENA. El día de hoy vamos a replicar un circuito, el cual nos lo da la guía de aprendizaje número 3. Este circuito cuenta con 5 resistencias y 2 fuentes. Este circuito lo vamos a hacer con Tinkercad. Es una aplicación la cual nos permite montar estos circuitos virtualmente. Y pues aquí están los componentes. Ya escogí las resistencias y tengo las dos fuentes del circuito que nos coloca aquí la figura número 6. El siguiente paso es colocarle los valores a nuestro circuito, los valores que tiene, pues que nos ha dado la figura número 6. Lo podemos hacer por colorimetría de las resistencias o pues nos guiamos aquí también de la figura número 6 que está en la parte de arriba, por esta. Tenemos una resistencia de 200 ohmios, una de 330, una de 1000 ohmios o 1 kilo ohmio, una de 1500 ohmios o 1.5 kilo ohmios y una de 2200 ohmios. Tenemos nuestra fuente de 5 voltios y nuestra fuente de 10 voltios. Nuestro siguiente paso es acomodar nuestras resistencias. Sacamos 2 voltímetros, 3 amperímetros. Medimos el voltaje que pasa sobre los dos nodos y las corrientes que entran y salen de las resistencias. Entonces vamos a simular el circuito y observamos que es completamente igual al circuito de la figura 6. Muchas gracias. Con nuestra segunda actividad, me dice que debemos de medir nuestro consumo energético de nuestra nevera. Como no cuento con pinza amperimétrica, me voy a guiar por la etiqueta de la nevera. Esta me dice que el consumo de energía es de 42 kWh mensual. La información que nos encontramos en la etiqueta. Entonces vamos a sacar cuántos kilowatts consume la nevera al día. Les decimos que tenemos los 42 kilowatts hora que nos dan, dividido en los 30 días del mes. Esto nos da 1.4 kilowatts al día de consumo de la nevera. Tomé un recibo de la casa donde me encuentro y me dice que en el mes de octubre se consumieron 49 kilowatts hora. Esto ya se debe a que pues la casa se habita de vez en cuando y también cuenta con algunos paneles solares, lo cual ayuda a que no tengamos tanto consumo. Entonces, estos 49 kilowatts hora me valen 22.530 pesos, los cuales los voy a dividir en 30 para saber el consumo diario de la casa. Y esto nos da un consumo de 751 pesos diarios. Vamos a sacar también el consumo del recibo que utiliza la nevera y esto lo hacemos de la siguiente manera. Entonces tenemos los 42 voltios que utiliza la nevera mensual dividido en los 49 voltios de consumo total. Esto nos da 0.8571 y esto lo multiplicamos por 100 y quedaría que el 85.71% es lo que consume la nevera en el mes en el mes de octubre, del 100% del recibo. Ahora vamos a sacar los valores, o sea, a ver cuánto me costó el consumo de la nevera. Entonces tenemos que los 49 kilowatts me valieron 22.530. Entonces vamos a tomar ese 22.530 y lo dividimos en 100. Esto me da 0.2253 y este 0.2253 lo multiplicamos por el 85%, que es el consumo de la nevera,
Y este nos dio un resultado de 19.150 pesos de consumo total de la nevera en el mes de octubre. Muchas gracias.